Prezida Ndayishimiye yavuze iby'amakori ku bakuru. Jewe narigeze kwidodomba mwarigeze kuvyumva kubera batantoje ikori kabisa. Kandi nasanze kudatoza ikori n'amakosa na urahomba. Jewe mu burimyi narashora ibiraya hashora kubera atanumwa ntoza abakozi nabo baca badokora kuko barazi yuko wimbuye ibiraya nibagutoza ikori kugira ngo uteze imbere igihugu kuko rijyavusi gwawe. Prezida Ndayishimiye yavuze iby'amakori ku bakuru. Jewe narigeze kwidodomba mwarigeze kuvyumva kubera batantoje ikori kabisa. Kandi nasanze kudatoza ikori n'amakosa na urahomba. Jewe mu burimyi narashora ibiraya hashora kubera atanumwa ntoza abakozi nabo baca badokora kuko barazi yuko wimbuye ibiraya nibagutoza ikori kugira ngo uteze imbere igihugu kuko rijyavusi gwawe. Erega rijyavu turima ni iry'Uburundi, rijya n'itongo ry'Uburundi. Mwibwirizwa shingiro ndakabasamiye abantu bavyumvise nabi. Ndabwiye nti agataka ku Burundi ntikagurishwa, ntikamanyugwa, ntigatangwa n'akabarundi. Twumve yuko gutanga ikori niteka no mwishengero rero. Iyo uri kutanga ishikanwa murazobaza abana baheri baza bararya bashikanwa y'Imana ingere vyageze barahanwa. Twebwe rero twumve ko umwe wese ategerezwa gukora igikorwa, akoze igikorwa kimbura akumva ko ategerezwa gutanga ikori. Mu Kirundi ndavyita kubugura, kwa ba Prezida Ndayishimiye nabo bavyita gusora. Ariko ntushobora kubugura utimbuye. Nico gituma uri indongozi uhatira abantu kuja ku kivi kugira bimbure bashobore gushora batange amakori. Nico duhamagariwe gukora. Kugira rero habo rutonde hategerezwa kuba indongozi zirongora abandi. Rero sindabita abaganza abandi. Sindabita abaganza abandi, ndabita barongoye abandi kuko sintama turongoye. Narigeze kuvuga ko mwavuze nibijanye n'abagwizatunga. Umugwizatunga kugira aze mu gihugu. Ego nivyo twebwe yarabonye yuko avuze ijambo ngo climat des affaires ngo kugira nze ngo mbwira climat des affaires. No kuvuga yuko atazofatanze tagese mu gihugu. Aguma asaba exoneration gusa. Mugabo sivyo. Umugwizatunga kugira aze mu gihugu. Icambere yiga araba aho hantu haramera. Nico kibazo cambere haramera. None azozunguruka Burundi bwose arabe uko kumera kwaho. Araba statistiques zo mu gihugu. Agaca avuga ati ikori ndabikora ingene ringana ncamenya ingene umwimbo wifashe mu gihugu. Mwaragize fraude y'amakori ntimutanga amakori. Ikori ribara ubusa. Aca avuga ati aho hantu ntihamera ntaho nja. Kuko ahari kori vyerekana ko abantu bagwijije umwimbu bongera barunguka bungutse. Hariho igice ucutanga kija gusahiriza kubaka amabarabara ibitaro ibiki. None uwo mugwiza tungaza akavuga ngo ndaje ngo mugabo ntimuzonyibakana ibarabara none baje gukora iki? Atazotanga ikori ngo twubake amabarabara twubake amashuri azana ikiduga gusa gisambura ibarabara wewe atazotanga ikori. Erega nama ndabona agwiza tunga ava hanze nibo ba mbere bavuga ngo no nyongera exoneration nyongera mugihe biduga vyiwe vyirwa birasambura ibarabara ukaza wumva gura patrimoine de devise wewe iwaba gumarungika inyungu iwacu naho mpa exoneration. Abajeje vy'ubutunzi ngira ngo hamura vyumva mwavuze ngo baca baza kundemera ngaca ndavyemera. Musenye narahinduye ubu ndabaza ikibazo kimwe ntibanze umbwira uzotanga ikori ryari
udusinyiranire igihe uzotanga ikori kuko umushaka udatanga ikori mbwira rero n'iryari unyemereye bimunaniye aca yigira kabisa ndamubwira nti uje kurya ivyacu ntacuzanye uje kurya ivyacu none uri umugwiza atunga heka nagira umugwiza atunga aza gutuma igihugu gitera imbere twebwe rero tujejwe ivyo byose kubitunganya twumve ko turakoze b'Imana ya foto navuga mubona ngo niyo umukuru w'igihugu yihindura irya mushireho ifoto y'Imana twumve ko turabakozi b'Imana umunsi umwe wese yabimenye uwitwa indongozi umunsi yabimenye yuko ari umukozi w'Imana ko akabona ya foto ati eregiri ngaha ajya Patiri Desire abeze kundi kuntu yaraduhenze umunsi umwe mu misa ngo nkuba babwiye ngo Yesu bari kumutsinda ngo mwogira iki nawe nimwiyumvire nkuba babwiye bati Yesu ageze kumutsinda abantu bamwiboneye neza ati mwoca mugira gute harabavuze ati je no caniruka kumusanganira abandi nabo ati je no hunga kweri Yesu araje umwe wese arafata position yagiye kutubwira ko yadukinya tubwira ati Yesu muri kumwe ngaho mu mutima wawe nuca kumuhiga handa bajahe kandi nabo nyene yavyivugiye ngo bazobabwira ngo ari hariya ngo ntimuze mujeyo mugano ubu hari ukibona yuko azokwinjirira ikobero kandi muri kumwe ngo niyo bavuze ngo ubwami bw'Imana buri hafi ntuze hari ryari nimwiyumvire Yesu kiriya gihe avuze abantu bacavuga ngo buriko buraza ngo buri hagufi buri mugushika avuze buri hafi buri hanyene buri kunge mugari habaciye je mwanumviza bavuga ngo emwe ngo ibimenyetso by'ibihe birageze ngo muheru ratanguye ngo wa muheru rashitse ngwingwano ngo igihugu izotera ikindi ibihugu na Yesu ataravuka vyago babitera ibindi aravuga hazobe inzara yateye kuva imyaka na Burahimu yarahunze kubera inzara hazoze iki ngo nyamugigima vyaramye bijya byose ntarakire kitabaye abigishwa bace baramubundabundira bati ko twe turabajama ntiwoducira gace ngo tumenye n'iryari ati reka ati naje ari jewe ntavyo nzi bizwi gusa nadawe none uwo mwana w'umuntu azi igihe umuhero uzozira ninde na Yesu yavuze ati naje ari jewe iryo nibanga rya data tumenye rero yuko turi indongozi iyo foto y'Imana uri umukozi w'Imana iri mu mutima muragendana wiyumvira yumva uvuga yumva ukora ibona kubera iki utayitinya none ngaho no munsi nuwahora ryagaturira ciyaheba ko yumvise ko hari umuntu ari hejuru yiwe uwahora nyonoro no munsi ciyaheba uwahora yanka gukora kabikinebwa gaca kinikarata arumvise ko Imana ariko araba muri rya ordinateur yase gukora ibikorwa by'igihugu Imana nayo bari ko ati sha ariko kinikarata kweri wa muganga yahora avuga ngo nditahiye asiga ugwa yagira apfe aciye abona ko Imana bari kumwe erega twese tuvyumve indongozi umuntu wese arafise icajejwe n'umukozi w'Imana na muganga amenye ko ari umukozi w'Imana agataha asiga umuntu ari ndemba agira apfe kwa heri hari akantu gatoye je nivugiye kandi ukiyumviriye iyumvire nk'umuntu anyonoye amahera ya ambulance yoguzwe yogiye gutora umuntu agiraje kwivuza kwa muganga ahantu yogiye iminota 10 agaca hagenda isaha agaca apfira mu nzira uwo muntu nishwe no wivye ambulance burya abantu barabimenya ko nyono ya mahera y'igihugu uhejeje kwica umuntu nivugira ko konyene uri umwicanyi unyoneye amahera y'igihugu uri umwicanyi gufata uhembwa amahera mu kukorera umuntu igikorwa ateza kumukorera akabanza aho guha igiturire wumvise ingene umwishe yaraguhemvye aratanga ikori hanyuma uciye afata ayo mahera
kwihatira ega nimurabe kajya kantu je ngoma ndagasubiramwo ngo nibo bakozi b'Imana bihambirira ku gikorwa bashinzwe. Atanze ikori nico gituma utaga ikori uritaga kugira ngo yihambire ku gikorwa ashinzwe ahembwe, ntaze kuvuga ngo ngurumva ngo ntegereza kurondera yandi mahera handi. Wamuhemvye none uwo muntu wahemvye mwikori agaca yanka kwihambirira kuri ca gikorwa jejwe agaca yigira sukumenje uko. Kenshi mpora niyumvira nti no kutamenya. Turiko turavuga ivy'amakori no gukora ibikorwa vy'igihugu. Muraza gusoma mu gitabo c'ingoma, igitabo c'ingoma ca mbere c'ingoma ikigabane ca 29 kuva ku murongo wa mbere gushika ku 9 canke muri Bibiliya ya Katolika ni ivyabaye. Igitabo ca mbere c'ivyabaye ni chronique mu gifaransa, chronique, un chronique 29:9. Ni ntahe ikomeye cyane. Dawudi yafashe umugambi wo gukora igikorwa c'Imana, kubaka isengero. Aregeranya ivyo afishoboye kwegeranya wenyene. Umva nawe yihereye ko mu batanga. Yihereye ko ijya ntaje ijya arashitse cyo Imana yamuhezagiye naho acumura. Imana ngo bivuga iti hari akantu napfutse sinzokwirahurutsa. Abanza wenyene aregeranya ivyo afisa ashira ngaho. Ahejeje gushira ngaho acakoranya abandi bose. Ati rero nimuterere. Baregeranya ivyo bafise vyose bahejeje kwegeranya acagira igisabisho cyo gushimira Imana kuri iryo shikanwa abantu bose bazanye. Arashimira Imana ati vyose bivi wawe. Wewe mu kiganza cyawe niho hava vyose. Iyo ntahe mporanca niyumvira bimwe narimvuze nti iyo hageze kubaka isengero uzawumva pasitori ngo ni muterere nawe ukamenga ntibimuraba. Kandi ivyo biri kuri bose. Biri kuri bose. Dushaka tubaze n'abanyamigambwe. Buryo hoja kubaza bakuri imigambwe bati wewe ukotiza gahe mu mugambwe. Aho gashaka ko mumuha mwebwe abanywanyi. Wewe wakotija gahe. Abanyamigambwe cavuga ngo barakotiza. Hari abadakotiza. Hari abadakotiza bashaka ko abanywanyi ari ahubwo babaha. Ubu n'uburongozi twavuga bwizaho uvuga uti twese hamwe dukora igikorwa c'Imana. Muga ntucunyonora ikimenyame yacu kutanyonora nuko nawe uba wazanye mugutemeye kwitangaguzane. Oya ntibikunda. None reka dufate twebwe ngaha turi ngaha indongozi. Uzotanga ikori gutatacu amaboko. Iyo uvuye kuri ca gikorwa uribuka gukora ikindi kintu cotuma utanga ikori. Ico rero ni igikorwa duhamagariwe twese kugira ngo tugire ikintu natwe twese dutange, kandi ntidutange kubera gusa baduteye ubwoba. Dutange kubera tubifise ko umutima ubikunze. Twebwe rero indongozi nitwe tujejwe kuvyegeranya. Tuvyegeranije muga tumenya abo tuvyegeraniriza abaribo. Rero muri iki gisomwa twasomye no kubona yuko indongozi icarico tubibone neza kuko igisomwa kirabitwigisha ati indongozi ninde n'uwihambirira ku gikorwa. Ni wa mukozi w'Imana yashinzwe kwereka ivyiza abene gihugu, abereka ivyiza. Hanyuma ni wa mukozi w'Imana yashinzwe guhana uwakoze nabi ngo kuko ntatwari inkota ubusa. Mw'ijambo ry'Imana haranditse ngo ntagire umuntu numwe yihanira ngo kuko guhora nukwanje. Imana niyihora. No mu gihugu leta niyihora. Wewe ntujeje kwihora. Leta rero yayindi wewe ninde aserukira leta? Nizijya nzego z'umutekano. Hariho abapolisi, hariho abasoda. Nibo bajejwe
urumva ni ya nkota ya leta. Nico gituma nagenda abwire ntagire indongozi nemwe azovuga ngo ngurazi ko no gupfunga, ngurazi we ko no gupfunga, wewe umupfunga nkande. Mugabo leta irashobora gupfunga umuntu najya amategeko. Ugiza amanyama hariho contrainte physique. Ntagire rero yaba musitanteri borabatari bikunda kuba mu bantu bababona ko bafise inguvu imbere y'abandi ngurazi ko no gupfunga ngo je uranzi. Ico kintu kirazira. Inkota uyitwara kugira ngo uhane uwakoze nabi, hanyuma uguma wereka rero ubereka ivyiza. Uri indongozi ni urakarorero utegereza kwereka ivyiza abene gihugu. Umuntu w'umurongozi turumvise yuko no mukozi w'Imana kuko yashizweho n'Imana. Umurongozi ashizwe kwereka ivyiza abene gihugu. No mukozi w'Imana ashinzwe guhana wakoze nabi. Muga nta gucisha ku buhomba, yabivuze neza ati numva nta kwica gusa guhana guhana iminsi yose bikurikiza uburemere bwawe. Hariho abantu bataramenya guhana icarico. Hariho uburemere bw'icyaha, nawe uhanwa hakurikije bwa buremere bw'icyaha. Hanyuma nitumenye ko umuntu adahana, nta muntu ahana n'amategeko ahana.